Señor Halberg, comentando riba e locual cu boso a tuma como obhetivo e aña akinan, un obhetivo cu a spanta mi, pasobra ta un obhetivo pa yega na e doelgroep uno, unda bo ta saca e energia pa busca e doelgroep einanan, cu ta un doelgroep cu ni riba Antillas nan no por a tackle, pa hacié na Hulanda, pasobra ningun gobierno Hulandes ni ningun gemeente por a tackle e grupo aki nan den su totalidad, unda bo ta saca energia einanan, anto con e sintimento cu e reaccion cu bo a haya di mas di 300 hende den e congreso cu a caba di pasa ta duna bo e alimento pa bo sigui padilanti. Un cos ta mas importante mes, si bo ke algo, bo no por hacié pa hende, Bo mester hasié huntu ku hende. E kos ei ta masha importante mes. Nos no por sinta manera Okan òf manera map sinta den un un vergadering papia ki nos mester hasi ku nos hendenan. Esei no ta e kos bon. E kos bon ta ku nos mester hasié huntu ku nos hendenan. I esei ta e kos ku ta traha i nos tin sigur ku e kos ei ta sigui bai traha. Asta nos a bisa gobièrnu hulandes, nos a bisa gobièrnu hulandes, si bo esnan traha beleid pa nos, no hasié via Tweede Kamer i Den Haag. Hasié huntu ku nos hendenan, pasobra nos hendenan mes sa kiko nan ke. Puntra nos hendenan kon nan por wòrdu yudá. Pasobra de bes en kuando nos ta mira ku yen kos ta sali I ora nos papia ku e hende nos ta puntra nan di unda bo a sali ku e beleid aki a bin? Ku ken bo a papia? I ora nos ta mira ku ta un pensamentu bieu ku abo manera mandatario sa kiko ta bon pa otro hende, pero nos ta kere bai si ku e hendenan puntra nan. I e energia ei nos mester pone den nos hendenan. Esei ke men nos mester bai si ku nos hendenan. Un di e kosnan ku Okan tin por ehèmpel Nos tin un slogan, Moving forward, getting closer to the people. Esei ta importante. Dus, nos ta bai seki hendenan, nos mester papia ku e hendenan. Un kos ku aña aki ku nos ta bai hasi huntu ku map, esei ta masha, ami ta kere ku ta masha bon mes, ku nos ta bai usa nos nos mes kanalnan, nos mes manera di transmití, televishon òf internet, pa nos splika nos hendenan vários kos ku ta importante. Pasobra topa hopi bia ku antiyanonan ta bin akinan na Hulanda i nan ta bisa ami, ami no lo bin den problema, ta e otro hendenan ta drenta den problema. Pero bo sa kon fásil bo por drenta den problema ora bo no sa e reglanan akinan? Wèl, nos ta haña, nos, nos ta haña ku nos tin un obligashon pa traha programa, hasi, duna informashon na nos hendenan pa bisa nan esaki, nos ta tin, nos tin idea. E situashon nos ke bai splika, nos ke bisa nos hendenan unda bo ta haña informashon i nos ke bai solushoná e problema. E manera kon nos ke bai traha ta huntu ku map, Okan, Antilhuis tambe a bisa ku nan ke traha huntu ku nos i m'a komprondé ku nos TV di bo mes tambe nos ta bai traha huntu pa duna nos hendenan informashon. I esei tambe ta un kos ku nos mester pone hopi energia aden. I mi ta masha kontentu mes ku nos ta bai hasi esei. Un pregunta mas. Mi ta preokupá p'e echo ku e ophetivo ku ta sali di un inkietut pa yuda nos hendenan ku ta hopi trabou Por topa ku nos ta haña e aña akinan hopi hende i organisashonnan hulandes ku ke subi riba e bandwagon paso nan ta verwagt ku lo ta bai tin budgetnan kuantioso ku lo bin. Kon nos por garantisá ku si tin sèn ta bini liber pa esaki bai na esnan ku por brinda e servisio? Si ta un chines, duna e chines pa e hasi trabou. Si ta un hulandes, duna hulandes pa hasi trabou, pero no duna hulandes si antianonan ta hasiendo e trabou, anto mester hasiendo boluntario. Ami ta kere ku nos organisashonsnan mester, kon ta bisa, nan mester krese i bira fuerte. Esei ta importante. Pasobra, por ehèmpel, nos no sa ainda ki e advis di Minister van der Laan Ta bai bira riba e tur e sèn ku Minister Vogelaar a a primiti nos den e task force. Nos mester warda esei. Nos mester wak bon ku e sfeer ku tin na Hulanda awor aki, pasobra e e e repressief beleid, e beleid represivo ei, nos mester wak bon. ku esei no ta bai e banda ei. Esei mester bai manera nos a bisa achter de deur, seka e famianan, zelforganisaties, onze organisaties den den beleid. Manera nos tin ku nos tin e beradennan. Nos mester ekipá nos hendenan pa nan hasi e trabou. Nos eduká nos hendenan pa hasi e trabou ei. Ta mas importante nes ku nos mes ta sali fuerte pa hasi esei. I por ta, en bèrdat, ku yen organisashonnan hulandes ta bai buska nan parti tambe, pero un kos mester ta sigur ku nos ta wòrdu inkluí i nos tambe. I un kos, no solamente e sèn mester wòrdu duna na un organisashon, tambe ta importante i nos ta pone énfasis riba esei. Kualke organisashon ku bo ta duna sèn awor aki pa hasi e trabou, si ta un organisashon hulandes òf un organisashon antiyano òf arubano, ta importante ku nos mester pone nos logronan. Ki bo ta bai hasi ku e sèn i nos mester logra esei. Esei ta e kos importante. Paña sèn por ta, por ta tur difísil, pero ki bo ta bai hasi ku e sèn? I mesun kos mi ta bini bèk riba esei. Mesun kos ku nos ta bisa, mi ta bai bèk riba e kongreso, ta fásil pa bira mayor, pero ora bo ta un mayor, ken bo ta bai hasi e e situashon ei? P'esei nos ta bisa, pone atenshon, pasobra bo tin un logro ora bo tin yu, bo ke pa bo yu bin na un kaminda, p'esei tambe nos a bisa riba e kongreso, pone un lei di paternidat. Nos a vergelijke ku Costa Rica. I nos a mira na Costa Rica ku ongewenste zwangerschappen ta baha. Pasobra e lei t'ei. I awor ki nos ta bisa, pone bo logronan, pone bo logronan den famia, pero tambe pone bo logronan ora bo ke yuda hende. I haña yu ta fásil? Por te, por ta un tiki mas difísil pa haña esei Pa nos yusa nos hendenan, pero ora nos hasi haña e sèn, laga nos pone nos logronan unda nos ke bin. I mi ta kere, si si nos pensa asina, si nos pensa asina aki na Hulanda, i por ta na nos rumannan na Antias i Aruba, kua sorto hende nos ke riba nos Antias? Pasobra nos ta bisa ku nos ta mas orguyoso di nos mes. Pero, laga nos pensa bon, kua sorto hende nos ke ku nos por ta orguyoso di dje? Pasobra den henter mundu, awor ki nan sa nan konosé antiyano kaba. I laga nos sigui hiba e palabra ku nos ta antiyano i arubano, i laga nos sòru e ora ei ku nos por hisa nos kara, pasobra nos mes riba los islanan nos hasi un bon trabou, ora nos bai un otro kaminda, na Hulanda òf biba otro kaminda, pasobra ora bo biaha den mundu, bo sa no ki bo ta topa? Tur kaminda bo ta topa antiyano. Esei ke men, nos tin e isla chikitu ei, nos ta ongeveer tres, hoe heet dat, 375 duizend hende nos ta awor aki, bijna 400 duizend, pero riba tur mundu bo por haña nos riba tur kaminda. Pero ora nos bo haña nos na Hulanda, na Antias u otro kaminda, laga nos ta orguyoso di nos mes i laga nos saka nos kara. Anto kina mi ta ripití bo pa bo hasi e hinkapié pa e kambio di pensamentu di negativo pa positivo. Invitá e públiko pa e kambio di pensamentu aki. Mi ta kere ku ta masha importante mes e kongreso di OCAN nos a bisa e nos tin nos a saka un rapòrt e e e título di e rapòrt ta Change the Mindset. Bo sa ke esei ke men? Nos a mira ku nos tin un problema di di pobresa na Kòrsou, na Antias, na Aruba, na Islan Ariba. P'e nos ta mira ora hende ta bin Hulanda? Hulanda no ta un lugá unda tin pobresa. Kon bin nos hendenan ta drenta den pobresa ora nan bin akinan? Dus tin algu ku no ta kuadra, algu no ta bai bon. P'esei nos ta bisa, nos mester bai duna nos hendenan informashon. Pero si nos hendenan haña informashon, kin nan ta bai hasi ku e informashon ei? I pa esei bo mester haña un, bo mester kambia bo pensamentunan positivo. Ora bo muda bai un otro lugá, manera Hulanda, ba muda pa un bida mas mihó. Awor, laga nos tur kambia nos pensamentunan negativo. Por ta hende ta bisa mi ideanan no ta negativo. I ta falta di Hulanda, òf ta falta di makamba, òf kualke kos. Por tantu, nos mester purba kita e idea ei i pensa kualke kos ku makamba ta bisa, òf kualke kos ku otro hende ta bisa, ami ta akinan pa mi futuro, pa mi yunan, sigui bai bon. Ami ta kere si nos logra pa pensa positivo riba nos mes logronan, mi ta kere nos ta na bon kaminda. Señor Hagberg, danki. Esaki ta Tico Vos, direktamente for di Hulanda pa Tele Kòrsou.